Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallah wa sadaqa rasuluhul karim, amma ba'du. Yang dewek tiang hormati dan muliakan, dani-dani, tokoh agama, tokoh masyarakat, dani pengelingsir, dani RT, RW, segenap jamaah peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neneq mamiq sanak bije rai rake belengaken, hafizani wa iyyakumullahu ta'ala jami'an, amin ya rabbal alamin. Saq pertame dait paling utame, silaq yaq sareng-sareng bersyukur tipaq Deside Allah Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Leq mbe dalem kesempatan jelo saq mangkin tiang pelungguh sami masih tican polih ngadeg, masih tican polih kesehatan, kesempatan, nikmat iman Islam. Sehingga alhamdulillah pelungguh tiang Bapak Ibu mauq polih hadir, mauq polih rauh bepanggih bejunung bedait leq taoq saq mulie, majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq bulan saq mulie, dait acara yang sangat mulia, dan insya Allah kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Musilaq yaq bersyukur siq uni dait isiq entah, bersyukur siq ungkapan dait kenyataan. Sengaq lamun sekedar teberuni jaq nuq muraq, sekedar teberuni jaq nuq gampang, selapuq tao. Laguq saq sulit niki praktik, saq sulit begaweq. Sehingga tiang pelungguh sami, peragaan awak saq araq leq dalem diri tiang pelungguh sami niki semua mauq tenyinggaq leq Deside Allah. Saq epen Deside Allah. Bahkan sampai kemuraqan saq aran Allah Ta'ala saq ican panjak. Tebeng tendah singgaq sipat. Sipat napi? Sipat basar, nyerioq nyermin. Ie ampun ndeq naraq dengan tao serioq berembe ruen penyermin mesaq karena sipat neneq. Tican nikmat samaq bedengar, nikmat neneq, masih niki sipat neneq. Ie ampun ndeq naraq dengan tao telengoq berembe ruen kentok mesaq karena sipat neneq. Tican nikmat beruni, nikmat kalam, sipat kalam beruni berucap bebaos. Ie ampun ndeq naraq dengan wah tao sermin berembe ruen uni. Kembeq? Karena sipat neneq. Napi bedoen tiang pelungguh sami ndeq naraq, ie ampun jari panjak. Napi kenen panjak? Tukang jauq. Mude ndeq saq jari tukang jauq sombongan isiq epe. Mangkin araq saq nie singgaq mobil, geraqan nie siq epen mobil. Nauzubillah. Billah, maka tiang pelungguh sami silaq, Bapak Ibu, bersyukur siq ungkapan kenyataan, dait yaq bersyukur isiq ate angen. Insya Allah termasuk jari abdan syakura, jari panjak Neneq saq tao bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Sungguh bijak Allah Ta'ala saq piaqang te contoh. Uswah. Lamun ndeq naraq contoh, sekedar penjelasan doang, sekedar tebaraq doang, ndeq naraq contoh, bingung, masih Bapak. Maka tiang pelungguh sami mut peringati mangkin niki adalah orang yang patut kita contohi. Karena beliau mampu memberikan contoh dan beliau melaksanakan sendiri. Karena akhir zaman ini banyak orang bisa memberi contoh, tetapi belum tentu bisa dicontohi. Tapi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari segala aspek, beliau ini yang terbaik. Bahkan jadi mufti, juru dakwah, beliau orang yang terbaik. Beliau jadi hakim, beliau orang yang terbaik. Beliau menjadi khalifah, presiden, pemimpin, beliau orang jadi yang terbaik. Bahkan beliau menjadi juru nazir. Jadi segala terbaik. Makanya pantas Rasulullah hanya memuji akhlak beliau di dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Tidak dipuji lagi masalah sholatnya, tidak dipuji lagi hajinya, tidak dipuji lagi zakatnya. Tetapi yang dipuji di dalam Al-Quran Rasulullah itu akhlaknya. Sehingga hari ini kita kumpul di tempat ini, Bapak Ibu, karena Rasulullah. Kita kenal masjid musola karena Rasulullah. Kita tahu jalan masuk mana, doa orang masuk masjid, keluar masuk masjid. Niki karena Rasulullah. Kita makan minum diajarkan bagaimana caranya Rasulullah. Bahkan KPC kita suami istri berhubungan suami istri diajarkan Rasulullah. Kita kenal semua. Ini tidak lepas dari perjuangan seorang baginda yang mulia, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tiang pelungguh sami sebagai umat beliau mangkin bersyukur, bergembira, berbahagia walaupun dalam keadaan cuaca panas, walaupun kecet telumpat. Mohon maaf, ampure kita terlambat karena sampun tang matur leq beliau. Aran jaq iye tadah lamun ande-ande beliau jaq ndeq ke sebenar tiang. Abuq beliau niki senior tiang, beliau niki ketua tiang. Sekjen di IKSAS, Ikatan Santri Alumni Salafiyah Safiyah Sukorejo Situbondo. Awiq boyaq jadwal lasing wiq kelemaq, wiq bian-bian. Karena tiang mohon maaf ampure, 1 bulan sebelum maulid sudah full. Baik yang di luar kota maupun di luar kita. Dan insya Allah tanggal 11 kita berangkat ke Bima. 4 hari. Laguq karena beliau yang minta, siap diperintah. Karena nu jari tebawaan sekediq. Mati leq bos. Ada mati leq bos, laguq dekat-dekat terlambat, yang penting tu lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Angkat tiang doang baruq bapak, subhanallah, ngejer keleq montong gamang, keleq kemaleq niki. Montong gamang araq 100.000 mobil muksalip. Mobil momot. Mobil momot di mobil mati. Pemangkin tiang pelungguh sami, ya, terayaan maulid karena Nabi niki orang yang termulia. Pernah saya katakan, nikmat terbesar Allah itu bukan nikmat sehat. Nikmat terbesar Allah bukan nikmat harta, bukan nikmat jabatan, bukan nikmat anak, bukan nikmat istri, bukan nikmat surga. Tapi hakikatnya nikmat terbesar Allah adalah lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adanya Islam karena adanya Rasulullah. Araq Islam karena Rasulullah. Araq surga neraka karena Rasulullah. Laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul aflak. Ande ndeq penyebab pelungguh Muhammad, ndeq kiaq piaq dunia alam, bahkan surga neraka, bahkan malaikat manusia ndeq naq tepiaq siq Allah. Makanya bemanik Allah dalam Al-Quran dalam surah Yunus ayat 58. Ini kita berikan dalil orang-orang yang mengatakan bid'ah, Pak. Orang yang mengatakan itu sesat, ndak ada dalilnya. Burung taq kaken nasi rasul, si taq pete dalil. Napi unin manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi." Katakan Muhammad, bi fadlillah, dengan karunia, dengan anugerah Allah, wa bi rahmatihi, dan rahmatnya Allah. Ini waw ataf, memperkuat, maktuf. Wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Maka sambutlah dengan gembira, bahagia. Katakan Muhammad, dengan anugerah Allah, dengan rahmatnya Allah, katakanlah, sambutlah dengan berbahagia. Falyafrah itu bermakna senang, bahagia. Maka saya tanya ke mereka semua, Nabi itu rahmat atau tidak? Mereka semua menjawab, "Rahmat, Ustaz." Maka kita harus gembira atas rahmat ini. Bagaimana cara kita bergembira? Dengan merayakan Maulid. Orang-orang yang mengatakan bid'ah itu mereka tertipu, Pak. Mereka tertipu dengan casing. Mereka tertipu dengan kulit, padahal mereka belum tahu isinya yang sesungguhnya. Padahal toh juga ndak keluar, Bapak, dari bacaan Al-Quran, dari bacaan salawat. Ada yang melarang orang baca Quran? Ndak ada. Ndak ada satu hadis yang melarang orang baca Quran. Baca salawat mahallul qiyam, ndak ada orang melarang orang baca salawat. Silaturahim kumpul seperti ini, bedait tiang kance beliau, pelungguh kance tiang. Ndak ada yang melarang orang silaturahim. "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi falyasil rahimah." Orang yang mau panjang umurnya, orang yang mau banyak rezekinya, maka perbanyak silaturahim. Alhamdulillah, barokah silaturahim, tiang mauq ke jeruk kance salak. Coba kene jok keti baru ndeq ke mauq niki. Payen taq meli juluq kota mauq. Pelungguh napi? Bareh ndeqman araq snack. Karena memang membembe tok dengan maulid. Oh, habis snack kele oleh Bapak. Nggih. Artin watak bait upak tebu julu kena. Ya, ampun, dia semel belin berarti nggih. Dem semel belin, sengaq wam taq bait upak bejulu. Mun tiang jano ndeq keman tebeng upak ya, ampun begawe ya. Nah, niki Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq di setiap maulid pasti naraq makanan, araq buah-buahan. Karena Nabi lahir jelo Senin. Apa kenen Senin? Due. Apa kenen Senin? Berpasangan. Jelo Senin, ie taoqn tepiaq tumbuhan siq Neneq. Jelo Senin, ie taoqn diciptakannya buah-buahan. Makanya, di mana-mana orang maulid pasti ada buah-buahan. Karena Nabi lahir jelo Senin, jelo Senin ie taoqn tepiaq buah-buahan siq Allah, mbe-mbe toq dengan maulid pasti naraq buah-buahan. Nah, niki katakanlah Muhammad dengan anugerah dan rahmatnya Allah, "Fabidzalika falyafrahu," maka sambut dengan bahagia. Sambut dengan senang, bahagia, gembira. Tiang pelungguh sami, kita adakan pengajian, kita adakan tausiah, walaupun tausiah basen beliau baru singkat, searan singkat jaq paling 10-15 menit, metutuq singkat aran itu. Nah, tiang pelungguh sami mangkin mben tebaca Quran, mben tebaca solawat, mben tengiring dengah sejarah Nabi, mben temauq silaturahim. Berapa pahala hikmah yang kita dapatkan? Makanya di mana-mana disebut oleh panitia perayaan hikmah Maulid. Apa artinya hikmah? Hikmah artinya kelebihan. Mauq tebaca Quran, mauq tebaca selawat, mauq dengah sejarah Nabi, mauq silaturahim, mauq temakan-makan, sedekah dan segalanya. Ini bagian daripada hal yang bermanfaat dan baik dilakukan. Maka itu juga bagian daripada bid'atul hasanah, bid'ah yang baik yang mendapatkan pahala. Mereka hanya tertipu dengan label saja. Ndeq demen kena peringatan, ndeq demen. Dendeq tuah kena peringatan silaq pengajian Maulid. Pengajian kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai man hadara, sai-sai hadir eleq peringatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuntu lahu syafi'an, maka yang tican dengan seno syafaat lemaq di jelo kiamat. Amin. Napi yaq teharapang, Ibu? Ibu aran lima tolang, empat. Ibu? Sehat, Ibu? Oh, penoq baru nggih, sabar. Allah, kita hanya bisa merencanakan, Allah yang menentukan, Bapak Ibu. Berembe-rembe tamaq kuat jari manusia. Munah ie ruen garis takdir eleq Neneq tican jam sekian sampai di sini, wah, ndeqm tao rubah. Hanya berencana, tiang berencana jam 11 sama beliau di sini. Tapi karena sepak terjang jauh, montong gamang dengan peraya, lumayan mobil rame, muq tiang supir angediq kendah gapa. Untung ku saq kodeq bae, mobil kodeq, mun tutuli nyosop-nyosop jari. Ye pun jelap dateng. Nah, iye hikmah dengan kodeq. Araq doang hikmah, Bapak Ibu. Iye beleq ian kodeq, araq doang hikmah selapuq. Jangan berputus asa. Jangan menyalahkan Allah ketika yang terjadi di dalam diri kita mungkin buruk, tetapi itu baik bagi Allah. Satu pesan dewek, baik dan buruknya terjadi kepada hamba itu, itu tetap terbaik bagi Allah. Mungkin menurut kita itu ndak baik. Mungkin menurut kita, "Ah, sudah terlambat, ini sudah jam 1. Sudah terlambat, ini sudah setelah zohor." Buruk menurut kita itu baik bagi Allah. Dan mungkin itu baik bagi saya. Tapi mungkin kalau saya berangkat tadi jam 11, mungkin tertabrak, mungkin saya mati di jalan, ndak tahu. Ini semua pasti ada hikmah di balik itu semua. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiang pelungguh sami cendek takaq matur niki dewek. Nenten ya bau melu lalu karena memang singkat, basen panitia harus temati. Aran juga jari temui. Basen ulama temui seno Bapak, "Adh-dhaif kal mayyit." Temui seno ibarat mayit. Berembe ruan mayit, berembe-rembe tambalik belah dengan mati denoh ngaraos. Nah, iye kayen temui. Singkat unin Epin bale singkat. Oleq, unin, ya oleq masih. Ndeq maq tebeng medaran, ndeq masih. Aran no. Niki jari temui kanggo, temaraq niki jari keteperintah oleq. Ah, ngodoh mangkin, nggih. Araq due harapan pelungguh tiang, Bapak Ibu, saq hadir leq taoq niki mangkin, insyaallah. Hari ini, walaupun panas jelo, Rasulullah berjuang demi kita, Bapak Ibu, dengan darah, dengan tain unta sin tampes beliau, dengan berjuang, dengan harta benda, dengan rasa lapar, dengan rasa dingin, panas, beliau berjuang di padang pasir untuk memerdekakan kita, untuk memperjuangkan agama Islam. Sampai hari ini Islam jaya, sampai hari ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi yang paling hebat karena beliau merupakan nabi yang paling banyak umatnya. Makanya, kalau punya suami istri, jangan cukup dua anak. Jangan cukup suami istri punya dua anak, lebih baik banyak-banyak selusin mun perlu bau. Basen ulama tafsir, Bapak, ndeq kanggo doang dengan mun lalo tundang merariq no. Mun lalo tundang mun jari nasehat pernikahan, ndeq kanggo doang dengan kediq anak. Harus tebedoe lueq-lueq, mudah-mudahan bau 14. Semakin bangga Rasulullah nanti di hari kiamat karena semakin banyak penerusnya. Banyak umat yang masuk di dalam agama yang beliau ikuti, ad-din. Hadirin sami jamaah yang dirahmati Allah, saq pertame tujuan harapan kita agar kita dekat dengan Allah. Kalau mau dekat dengan Allah, tentu melalui orang yang dekat. Siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakanlah, jika kalian mencintai Allah, fattabi'uni, kata beliau, maka ikutilah saya. Kalau jalan menuju Bonter ini, menuju BTN ini, menuju rumah ini, banyak jalan kita mau datang, Pak. Ada melalui rumah sakit umum, ada melalui niki, napi aran niki, Tiu Galih, ada yang melalui niki Kopang, ada yang melalui, banyak jalur kita bisa sampai di sini. Tapi kalau jalur kita dekat dengan Allah, hanya satu jalan, ad-dinul Islam. Ad-dinul Islam, agama Islam yang dibawa oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hadir di tempat ini, Bapak Ibu, kita mengharapkan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu. Sengaq Bapak Ibu, lamun taq gara-gara pahale mesti maq pade tame surge, jari semal. Melen tetame surge siq ruen amal, jaq ndeq tesosoq unin batur lauq, iya. Edaq tetaq sosoq siq ruen pegawean amal te, Bapak Ibu. Lueqan tat buka HP siq buka Quran. Lueqan tat buye TV siq buye Quran. Lueqan tat abot taek berjamaah sembahyang, masjid rapat, musala rapat. Kadang-kadang, mohon maaf, Bapak Ibu, demenan te begosip ketimbang te raos saq araq manfaat. Mu berembe tat taq semel tame surge. Laguq dakan maraq niki, hadirin sade jamaah, dendeq putus harap dari rahmat. Apa artinya rahmat? Periak kasih sayang Allah. "Lan yadkhulal jannata ahadukum bi'amalih." Kalian tidak akan masuk surga bersama amal kalian. Kalaupun kalian bangun tahajud malam, kalaupun kalian duha setiap pagi, kalaupun kalian ngaji, tidak akan masuk semua karena itu. Tapi tiang pelungguh sami, yang kita cari adalah ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rahmat perian. Laguq lamun tuah pacu, hadirin sane jamaah, lamun tuah ngiring patiq napi saq teperintah siq Allah, jauhi napi saq telarang siq Deside Allah, insya Allah teperian. Contoh, leq dalem kelas niki, baruq sampun tiang sampeang di Mentong Gamang. Leq dalem kelas ruangan bije-bije niki, sekolah. Murid bagi macem level kecerdasan. Araq saq memang pinter luar biasa, nangkep cerdasnya, EQ-nya tingginya beda. Ada yang rata-rata di tengah. Ada yang sangat bodoh. Ndeq naraq enten paham di dalem kelas. Selapuq ton beaq mauq nilai. Matematika beaq, IPS beaq, IPA beaq, bahasa Indonesia beaq. Enggaq enton mauq nilai baluq eleq penjaskes. Ie kembeq, ie kuat luq pelai. Wah, dait paling paoq leq bangket. Mate paleq sie pin paoq, mauq kebut lalo pelai, ie siq juara sekeq. Enggaq nonton mauq nilai baluq. Mun selain nasi niki janu beaq. Laguq yang bodoh ini, murid yang bodoh ini luar biasa rajinnya. Dakaq menuntan bungul, ndeq naraq entan tao, paling julun doang jok sekolah. Ndeq nuat suruq teteh sampah siq gurun, mun teteh. Ndeq nuat suruq lap kace siq gurun, mun lap. Ndeq nuat tesuruq bersihan kelas, ndeq, selalu dia saja yang melakukan itu, padahal dia bungul. Akhir pas niaq taek kelas. Pas niaq taek kelas, napi basen kepala sekolah kecuali kelas. Mana rapotnya diperiksa, ternyata merah semua. Oh, ini ndak bisa naik, basen kepala sekolah, karena nilainya tidak mencukupi standar. Akhir, apa basen wali kelas? Anu, memang Pak Kepala, anu bungul je kanak siaq, endaq betan tao, laguq kerajinan sekolah. Ie bae paling julun tuluq. Ie bae paling julun dateng, ndeq tuah teteh sampah suruq, ie bae paling julun. Periak dini bang kepala sekolah nu rajin, tepetaeq kan bermain. Akhir dengan kasih sayang seorang wali kelas, dengan kasih sayang seorang kepala sekolah, dia dinaikkan kelasnya. Kembeq, ie bungul laguq nu rajin. Tiang pelungguh sami hakikat meno masih. Dakaq lueq dose, bapaq dakaq lueq salaq, dose ndeq cocok, yaq tame surge siq ruen pahale. Jangan putus harap, kita terus berbuat baik. Kullu ma'rufun sadaqah. Tiap yang baik itu nilainya sedekah. Kita mengingatkan orang lain, ayo salat. Kita mau masuk jeding, berdoa, ibadah. Kita mau keluar jeding, ibadah. Ni kita mau masuk masjid, ibadah. Kita keluar masjid, ibadah. Bahkan kita bercengkrama, berbahagia, bercanda dengan suami pasangan istri kita, itu merupakan ibadah. Dan ini sudah diajarkan oleh yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, singkat mut tutuq terus. Yang kedua, yang tiang pelungguh sami harapkan leq taoq niki mangkin. Kita hadir di sini merayakan peringatan Maulid. Yang kedua adalah rahmat. Mohon maaf, syafaat. Napi kenan syafaat? Pertolongan, bantuan. Lamun basen Arab, syafa, syafa itu bimakna genap. Genap. Makanya Allah berbahasa dalam Al-Quran, "Wal fajri wa layalil ashr wasyaf'i wal watr." Ganjil genap, genap ganjil. Nyingke saq mesaq-mesaq telemaq tole akhirat, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu fi qalbin salim. Hari itu ndak ada artinya pangkat, Pak. Ndak ada artinya harta, ndak ada artinya jabatan, ndak ada artinya keluarga, anak, ndak ada. Semuanya nafsi-nafsi, mesaq-mesaq tole akan menghadap pada Allah. Berembe entan tepesugul leq dalem bosang tian inaq, iya, wan tatak tulak mesaq. Ndeq naraq keluarge taq milu, ndeq naraq anak taq milu turut. Di saat kita sedang sendiri, kita sedang khawatir, kita sedang takut, keringat, kita berpikir, "Ke mana saya akan dimasukkan sekarang? Neraka ataukah surga?" Kita khawatir penuh dengan rasa takut, di situlah datang yang menolong kita, syafaat Rasulullah. Makanya di saat kita sendiri, ada yang menemani kita menjadi genap. Itu maknanya syafaat. Siapa yang akan berani membantu kita, menolong kita, memberikan syafaat? Tidak ada nabi yang berani selain Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lari kepada Nabi Adam. "Wahai Adam, nenek moyang kami. Wahai Adam, Abul Basar. Eh Adam, bapak si awak kaji selapuq kaji." Ie bapak Nabi Adam, bapak nawak. Ie pun terkenal Adam Abul Basar. Lamun Nabi Muhammad apaq, ie teparan aran Abul Arwah, bapaq isiq nyawe. Makanya nanti akan ketemu beliau di akhirat dua-duanya. Napi base Nabi Adam, "Ya Muhammad Abul Arwah, wahai Muhammad, bapaq segale nyawe." "Labbaik ya Adam Abul Basar." Nunasang, tiang, wahai Adam, bapaq isiq awak. Cobaq telengoq umat enu niken tebentek siq malaikat Zabaniyah, yaq lalo tegetek jok nerake. Kembeq? Akhir teketuan ibu, "Wahai malaikat, mbe lemaq jauq umat tamaq jok nerake?" Unin malaikat tukang getek Zabaniyah. "Yaq kembe tamaq nerake?" "Angkaq nuluq dose ni, ya Rasul. Wah taq ceken, wah selesai. Wah timbang, wah selesai." Lapuq teniki lemaq, ape-ape jari mampu. Berembe-rembe ruen baok, berembe-rembe ruen jubah, mampu tetimbang doang. Tiang paling lueq dose, ke Bapak ada timbang lemaq. Fa amma man saqulat mawazinuh, fahuwa fi 'isyatir radiyah. Manik Neneq. Nyingke saq tetimbang amal lemaq tedacin to akhirat, ternyate beratan pahale pelungguh, pahale ibadah, rajin ibadah, rajin sholawat, rajin sembahyang, rajin berjamaah, rajin tahajud, rajin sedekah, rajin zakat, semua ditimbang amalnya, akhirnya melecat pahale saq beli saq solah, langsung diperituq, diperjalankan ke surga. Fahuwa fi 'isyatir radiyah. Nih, jalan jok surga, lampaq wah. Laguq sebalikan, Bapak Ibu, wa amma man khaffat mawazinuh. Laguq lamun lebih ringan dose te, lebih ringan pahale daripada dose. Dose lebih daripada pahale. Ante timbang, maq entan pelungguh saq timbang pare, Ibu. Maka melecat dose. Dose 10 ton, pahale naraq 4 kilo. Mbe lemaq tepemetaq. Demen wah tetimbang, wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah. Maka disilahkan, Anda dipersilahkan masuk ke neraka Hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah. Mbe saq teparan aran neraka Hawiyah? Narun hamiyah. Neraka saq sanget sin panas api. Coba Ibu ya kelecok siq api rokok berembe ape? Main. Panas. 40 kali lipat kepanas api rokok, ie kepanas neraka Hawiyah. Nah, ie linaq tekerem dengan-dengan saq lueqan dose pahale julu. Tekerem julu tu. Wajib te memang ya tame surge niki selapuq. Tendot julu laguq wajib. Laguq paling oneq naq tekerem dengan saq to dalem nerake lemaq Bapak araq 70.000 taun. Sejelo leq akhirat maraq idap 1000 taun leq dunie. Sai dengan-dengan saq tekerem sampe 70.000 taun? Dengan-dengan saq enggaq enton ucap syahadat laeq nyingken waktu bekawin. Pas bekawin doang, don akad, don syahadat, demen kah bekawin, sembahyang ndeq, ngenem ie, jalan ie, mabok ie, bezine ie, maksiat jalan. Ainun Islam, ain tetep dia beriman, tetep dia masuk wajib, laguq tekerem 70.000 taun. Dan orang yang 70.000 tahun juga akan mendapatkan syafaat Nabi. Begitu. Ini hebatnya Nabi. Beliau memikirkan umatnya. Sampai yang imannya walau kana fi qalbihi mithqala habbatin. Walaupun orang itu di dalam diri hatinya ada iman maraq kebeleq biji kurma, Pak. Habbah itu kurma, tapi ada hadis akan bukan kurmanya, tetapi biji daripada kurma lebih kecil lagi. Nabi basen beliau, "Walaupun umatku di dalam dadanya hanya sebesar biji kurma, imannya masih beriman kepada Allah, tetap dia akan masuk surga dan akan dibantu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama dia di atas dunia pernah mengucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul." Laguq dengan wah lelah ite bampet-ampet leq surge, nie masih kepiting. Mun sejelo doang mah idap 1000 taun. Ie ampun nunas adeq tetamaq surge, adeq dendeq bae tekintur. Ngiring Rasulullah adalah orang yang dijamin masuk surga tanpa disentuh sedikit pun. Apakah bisa ketika kita seperti beliau? Bisa. Kenapa tidak? Di dalam diri kita ada Muhammad, Pak. Nabi Muhammad jauq bilin, mun Muhammad jauq masih irup. Ya. Nabi Muhammad jauq bilin, lamun Muhammad masih irup. Apa? Sifat Muhammad masih hidup. Napi contoh? Ibu wah meriap baruq, Wah meriap, yan kelaqan tuan guru daun kanduq, daun jangan, daun manuk. Aran batur lauq selapuq jari daun. Daun manuk ulin. Padahal manuk ndeq bedaun, bebulu daun manuk ulin. Selapuq jari batu. Batun komak, batun kedeli, batun lantak. Aneh-aneh batur lauq, termasuk kidang ye basen beliau. Batun komak basen. Nah, ye niki Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amal pelungguh, maka dimasukkan kita ke dalam surga lamun amal ibadah. Laguq lamun dose terlebih penoq, nah, di situlah berlaku syafaat Nabi. Mun demak sorban siq beliau, Bapak, mun lepas leq dacin niki. Mun lepas leq dacin timbangan seno, ndeqman melecat. Masih beratan dose. Mun lepas jubah siq beliau, mun lepas malik, masih beratan dose. Mun lekaq imamah, mun lepas malik, sin bantu, sin syafaat, masih beratan dose. Oh, badeq jano lecek lekaq doang, puruk laeq. Mun pas solusi terakhir, Bapak, sugul eleq kuace kantong beliau, kertas tipis araq selebar. Mun lepas siq beliau, langsung melecat pahale gara-gara kertas setipis. Napi isin ternyata? Pahale pelungguh saq genem, girang baca selawat di atas dunia. Bih, tercatat eleq kertas seno. Maka tiang pelungguh sami, Bapak, kalaupun dosa kita banyak, khilaf kita salah banyak, dosa kita, maksiat kita jalan, STMJ, salat tetep, maksiat jalan. Laguq kuat ngiring baca selawat, lemaq demen bentek siq malaikat, bezabadiah nganang nerake, op malaikat, umat ketie laeq, ie genem baca selawat, maka berlaku dia syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Rahmat syafaat Nabi itu yang kita harapkan dua-duanya, yang akan menyelamatkan kita masuk ke dalam surganya Allah, bukan karena amal kita, ndeq cocok, ndeq pantes semel, Bapak. Ie basen Imam Abu Nuwas, Imam Abu Nawas yang kita kenal, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wa ala naril jahimi." Eh, gamaq neneq kaji, basen beliau, ndeq kesosok, ndeq kesemel, ya tame surga Firdaus, ya Allah. Isiq ruen amal ke, ya Allah. Baca Quran ndeq girang, ya Allah. Tahajud tedem doang malas ke, ya Allah. Duha doang ndeq kah gaweq, ya Allah. Sembahyang ke doang, bareh wah serep jelo taoq. Mungkin ndeq repot. Mungkin repot, ya kadang ndeq sembahyang, ya Allah. Mu sosok kata laguq ndeq bani tame nerake, ya Allah. Nu panas. Ndeqman nerake hawiyah, ndeqman nerake jahanam, ndeqman nerake tingkatan yang lain. Nu beda-beda warna api, Bapak. Araq saq paling tinggi warna api nu putih. Haye paling nyakit nu. Araq maraq ruen api kompor, maraq gas ruen, ijo. Mau sekali tetunuq tu, no, araq tadi kurit. Nah, wong kena ndeq mati apa tu? Maq ganjaran, maka kesempatan leq baun dunia, pinaq sampan kayuq jati, lolon bengkel leq pepekat, pinaq amal gati-gati, adeq nyesel leq akhirat. Nggih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mengenai sejarah kelahiran Nabi, wah bihapal leq laeq. Kanak-kanak SD masih mun naon iaq je. 14 Rabiul Awal, jatuh pada hari Isnin, Nabi Muhammad dilahirkan di kota Madinah tahun gajah. Ibundanya Siti Aminah, ayahnya Abdullah, pamannya, dan seterusnya. Niki anak-anak SD kita hafal. Tapi mari tiang pelungguh sami kita tumbuhkan rasa cinta kita kepada Rasulullah dan amalkan sunnah-sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie teparan aran Muhammad. Lamun wah pedas Muhammad dalam diri, ie ampun jari umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wah meninggal, laguq lamun Muhammad masih nirup, sifatnya sidik, amanah, tabligh, fatanah. Lamun mele jari Muhammad, begawean ke saq kenaq. Girang tedengah panitia baruq be pembawa acara nun, tungen ndeq kene, yang telah mengeluarkan kita dari alam yang gelap gulita menuju alam yang terang benderang. Laguq kadang-kadang ndeqn taun kene. Kadang-kadang nie saq ngeraos doang masih gelap. Ape jaq kenen gelap? Ape gelap? Ndeqn bumi, ndeqn langit. Ndeqn dunie gelap, ndeqn bulan bintang. Laguq saq gelap diri manusia itu sendiri. Contoh, saq girang merantau jok Malaysia, laguq ndeqn araq ate jaq orang-orang elit doang ruen leq Bali ni, jaq ndeqn araq merantau-rantau. Araq merantau-rantau jok Malaysia, Bapak. Berangkat jam 1. kejelo. Laguq ndeq bedoe permit, ndeq bedoe paspor, ndeq bedoe vise. Basen batur lauq gelap. Padahal jam 8 kejelo lapaq. Araq berangkat jam 3 malem, laguq lengkap siq paspor, ngunin batur lauq. Jari napaq saq gelap? Apaq saq terang? Oh, ternyata yang gelap, yang terang itu adalah diri manusia itu sendiri, bukan langit. Sebabnya gelap karena aturan pemerintah. Lamun aturan pemerintah berarti gelap. Mun saq aran dengan gelap, ndeq tenang. Sai-sai aturan Neneq berarti gelap. Ndeq bekewah, gelap. Mitenah, gelap. Ndeq sembahyang, meleq seninen dengan. Selingkuh. Saq nine gelap, saq mame jaq kanggo nie. Karena laki-laki itu tidak dianjurkan untuk setia. Ibu? Ibu? Laki-laki itu tidak dianjurkan untuk setia. Oh, mun dengan nine jaq dituntut untuk setia. Karena laki-laki masih ada jatah selanjutnya, masih boleh. Makanya istri suami boleh selingkuh, tapi ngasih tahu caranya. Pak, ngasih tahu caranya kalau mau selingkuh. Itu. Hari araq tok bale sebelah. Berembe ni menurut lanjut BKK aneh. Laguq lamun teduq-teduq jaq ie saq salaq nu. Ie saq salaq, makanya kata orang itu, selingkuh itu indah, tetapi musibah kalau diketahui istri. Ibu, ama be semamaq merariq malik. Oh, berarti ndeq tunah, nah. Sai-sai mele sunnahku. Siapa orang yang mau menghidupkan sunnahku, maka dia telah mencintaiku, kata beliau. Maka kita buktikan, Bapak. Rata-rata kalau Bapak ini semuanya sayang kepada Nabi, karena rata-rata ingin menghidupkan sunnah Nabi, punya istri lebih dari satu. Kalau ibu mau dimadu ndak? Oh, ndak. Berarti ndeq mele, ndeq tunah, nah, Nabi. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah, adeq ndeq gelap ate niki, adeq ndeq gelap diri ini, maka ganti dengan yang terang. Apa yang terang? Ikuti aturan Deside Allah. Lamun wah kena aturan, terang. Ikaye dengan saq merantau baruq. Mun ikuti aturan pemerintah, terang. Laguq lamun ndeq mele turut ikuti aturan pemerintah, gelap. Mun saq aran dengan gelap, ndeq tenang. Saq aran dengan ndeq bekewaq, ndeq enten. Imam, mun jari imam, mun ndeq bekewaq, makmum kance ndeq bekewaq. Hai jari imam nu ni. Amaq baok, ndeq kewaq burung kaq berjamaah. Ini kenapa ndak tenang, gelap hatinya. Makanya kalau mau ndak gelap, ganti dia dengan yang terang. Apa dia yang terang? Namanya sidik. Apa artinya sidik? Sifat Nabi yang pertama, bermakna benar. Maka kerjakan yang benar kalau diri tidak mau gelap. Makanya sidik itulah yang disebut dengan Muhammad. Hadirin sami jamaah, sampun niki dewek atur tiang. Ayo wasit tangan. Ndeq bani joget baruq base. Tuh, tuh nganti. Aran. Tunas ampure, maaf, lamun araq tutur bahase, menika adat eder, salaq penyampaian. Niki dateng leq dewek pribadi, insyaallah bukan napi aran niki kuantitas yang kita lihat, tapi kualitas diri kita yang banyak hadir di sini, walaupun sedikit. Inilah umat-umat Nabi yang dipilih oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk hadir di tempat ini sebagai bentuk wujud cinta kita kepada Rasulullah. Al-ummah, beliau, umat seperti air hujan. Kita tidak tahu mana hujan yang dapat menumbuhkan tumbuhan. Tetesan mana yang dapat menumbuhkan tumbuhan? Kita tidak tahu. Entah tetesan yang pertama, tetesan yang kedua, ataukah tetesan yang ke-1000. Kita tidak ada yang tahu. Maka tiang pelungguh sami, kita sebagai umat beliau, kita tidak ada yang tahu mana umat yang terbaik, mana umat yang mulia di sisi Allah. Subhanahu wa Ta'ala. Saking banyaknya kita, maka terus kita berusaha untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala aspek profesi kita. Sudah ditentukan oleh Allah, yang jadi pegawai, pejabat silahkan, tapi jangan lupakan Allah ketika sudah waktunya. Yang jadi ini, tapi jangan lupakan sunnah baginda Nabi, sehingga tiang pelungguh sami beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, dan beriman kepada para pewaris-pewaris, para ulama-ulama Allah. Insya Allah tiang pelungguh sami selamat dunia akhirat. Matur tampi asih. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq. Warahmatullahi wabarakatuh. Bapak.